Inam sung uva potdoh um pen hi thil dang ahipon. Government of India le Manipur government toh tripartite talk inei sung uva suspension of operation chi sunga hitia hi igam u hi miten ijat aladoh tam, chule kho ijat kihal lha tam, hiche pa hi potdoh na umin. Kivet uvin, nam sepai ho. Le hin khu na gam, min hal lha chai gam hitai. Tua hi peace ti sei sei nalai diu ham. Jiji an Tamenglong Inpi hong chu peace in che kit un lang. Man man hal din. Ahi. In se se hal chai u. Ahi. Tu jingkah pung 6 makhai a kihal chai. Thal hoi, thal pha choi hon. Nam gal kap man dinga i nalai diu ham. Akithum, kithum na tuni chanin. Koiman nasai nei nei pouvin. Tua hin hiti hitan. Army Center Force na kihoupi diu ham. State na kihoupi nalai diu ham. Na nam mipi na huh diu ham. Thal hoi, automatic thal hoi hoi ho. Churachandpur. Churachandpur Kangpokpi a na koi nalai diu ham. Ha, Haosapu in mol. Nam kingailu lou te hiu hitam. Ipi hitam. Ve mi. Na pu na lou ham. Iti hung kile doh kit hitam. Houin vang hal poi. Haosapu in. Inam sung uva potdoh um pen hi thil dang ahipon. Government of India le Manipur government toh tripartite talk inei sung uva, chule suspension of operation chi sunga hitia hi igam u hi miten ijat aladoh tam, chule kho ijat kihal lha tam, hiche pa hi potdoh na umin. Extension avel vel a ibol bol ding u. Chule hiche government toh kihou sunga hi idinmun u, ikho le iveng, ijat le nam mite bit hen lang. Hiche a hin eiho detchetna SoO agreement hi ipom jing kei u le chun dei aumin. Amavang tuni nikho a igam le nam u, niseh a igam u neo cheh cheh, neo cheh cheh, chule abana neo be be ding dinmun a um a. SoO lamkai hon jong, chule spokesperson teni hin, mipin thu asang thim a sei jongle ngainom lou. Chule mipi in gamtum atum a del loi mu loi ding. Ahile lampi jat chom chom ahin gon jeh a jongle keiho SoO meeting suboi inte, SoO rule hin sukeh inte tia ikichat leng kei pau hi. Keiin dih jong kasa pon. Tuni nikhon leikot kihal lhah ho hi kapuna maman. Chule eiho SoO noiya jong ium kit uva, chule NIA po kichat uva, nupi ho kigat sah sah uva, igam u gat lou hi lai um diu ham. Chule miten AK-47 a gal akap in, kho ho ahal lhan. Tuni nikho a hi eihon lungdon man a Kuki Inpi te ho alhang alhang a ho press list po kineppi a, jat dang te toh hitia hi kifight fight diu ham. Economic blockade bol ding, Kangpokpi lhang tin ding phat kiti chu kile ahitan. Hiche a khu numei tampi sol uva, mipi tampin highway tin uva, chule Kanglatombi lhang atum hong man uva chu. He, nam gal jona ding jong aumpon. Hiche a kona result imacha chu imu diu ahipon. Tuni nikho a hiche Meitei te toh kinah pet chu electricity cut off ding, telephone line cut ding, chule highway cut ding chu. Hiche laiya chu ngaicha ahibou. Tua hi highway honna ding henlang ipi jongle, akhao jongle phatcheh, chule ahon u jongle phatcheh. Hiche langa eiho kisah boina ding ahitapon. Ikhel uva blockade, Milong ten abol ahitan. Tua eiho dinga angaicha pen chu ahile hin, hiche highway blockade na mi suboi boi pau, thingnoi lamkai hon CoTU ho igoi uva mipi itin lele sah pau ho hi. Hiche sanga chu eiho lamkai ho ikipatdoh uva, NIA kichat jeh a nupi ho ikigat lele sah u ngahdoh diu hi. Chule thingnoi gamnoi a ilut ding u, miten attack bang uva khu eihon jong ibol loi hih uva le, amun ilhun uva ready a um hih uva le hin, igam u hi neo cheh cheh ding hin, tuni nikho a SoO te bol a thu nahin sei u le chun gam leiset neilou hi la iti nasei diu ham. Government koma chu kagam u hijat hi akiladoh tan. Chule dialogue nei sung uva hiti akhe tai. Chule tua hin keihon gam kanei tapouve tia chu, nakihou hou thei ding mong nam. Tuni nikho a min idem uva le imauvin, chule dem thei lamkai hiu hitin, chule mipi movement ding jong inom pouvin, tuni nikho in thu le la ikolchah uva le ipi bol a, igam u khu jat khu kolchah lou hel a, eihon Delhi langa te abol lele chu thupi tah a ilah uva, suspension of operation kiti ho jong hi, eiho khu le veng hijat mang ta hi chu hi apan um thei lou hel a, hiche kineppi tah, thupi tah dan a chu isei sei jeng u ham. Amavang igam le inam u ven ding, ikho le veng u ven ding hi thupi pen joh ahi bou e. Tuni nikho a hin, su ilah sung uva kho le veng mang ho hi government koma jong report uvin. Hiche su ilah sung uva, government in kihoupipi sung uva hi kho le veng ijat mang tam. Chule government koma jong, nahon camp a nei koi sung uva kagam u iti leng mang tam. Hiche chu tidoh thei lou hiu ham. Ipi bol a tuni nikho a hi government toh kihou ding pa chu eiho kihoulim ding got jeng u ham. Chule inam u hi ikihou hou sung uva hi gam jouse ichan diu pa hi adih pon ahi. Chule tunia eihon government koma isei diu hi adang hipon, nei kihoupi sung u, keiho good boy tobanga nangho ang sunga kaum pet u ahin. Kakho le kaveng ho ipi bol a nahon nei venpi lou ham. Itile hi kho ijat hi kihal lha ham. Amaho suspension of operation, ZUF te jong hin, chule central in NSCN-IM te jong ceasefire la bolpi hin, itile amaho operation area pat na, keiho operation area ho, keiho gam ho hi, hitia hi kakho le kaveng ho hi hung kihal lha jing ham. Hichu ipi tia government in nei venpi lou ham. Nangho toh kihou ding jong hi kada pouve, amavang tuni nikho in itile keiho gam hi, kajat le kanam mite, kakho le kaveng ho hi government in nei venpi lou ham nati thei u ngai in ahi. Langa jat le nam gentheina min athoh lel behseh jeh a, su ho bol ding ahi a le, nahon hiti deh duh uva le, hitin thil bol ute kitia le, thaneina mipin nachudoh got dan uva nangaito jiuva, lunghimo tah a naum uva. Tuni nikho a hin, kho le veng kihal ho hi veuvin lang, nampi gentheina, mipi gentheina ho hi veuvin lang, hiche a hi lunghimo jou lou chun nampi dinga machalna hin. Tuni nikho a hi, nangho langa su movement ahi a le, government toh thupi tah a tripartite talk kanei uve nati sung uva, igam u kichai ding pa hi thil dih ahipon. Mipi napanpi got u jongle nanom pouvin, nangho jong suhsol tousol nalhah ding bou nadei uvin. Tunia hin mipi toh kithoa thil ibol diu hin, nute ipuidoh jiuva, ikijotsah jiu khu mipi hilou a, ahivanga mipi voice la theilou a, Kuki thingnoi miho, adeh a su ho hi imu ham. Hiche gam le go jouse hung kichai a, in le lou jouse hung kihal chai phat le, nangho su table a chu ipi government toh nasei diu um nalai ham. Ahileh na stipend ho, chule government in protection napeh ho, hiche hi nangho dinga lhingset hitam. Mipi dinga, nam natong dinga kipandoh ahilou a, government in talop tobanga nasempeh uva, hiche thingnoi gamdel kive tia eihon protection fee henlang, donation henlang, ipi jongle tahsan nei tah mipin nakipeu hin, amavang government a kona service muna dan a hiche SoO cadre a kona, government a kona stipend alhah lhah hung pa hi lunglhaisel ding uva le hin, gam le nam a dinga natong nahipouvin, chule nangho hiche nam natoh hi service dan, professional dan a, occupation dan a nei nahi tapouvin ahi. Tuni nikho hin, jat le nam a dinga thu jouse kihon koling ting, movement ho chepi uvinge nati uva le, tuni nikho hin, nangho khut a konin koimachan nachudoh jou pouve, ahijongle tunia hin, igam le igo teu, kihal lha te ho, chule khui dalha te ho hi, nahon athu hi keiho khut a um e, tiuvin lang, hiche hi nahon kikol uvin lang, nahon veng lou chun, hiche chu dei um pen ahipouve. Tunia hin, ikija behseh uvin, chule nangho jong mi hutot in thil nabol uvin, koimachan jong nanil ngam pouvin, koimacha suggestion jong nala pouvin, kum thum Meitei gal ihin dou uva, tua jong ihin dou be kit sung uva. SoO is very important. Ahileh technical issue, technical issue iti uva. Negotiated, negotiated iti uva, ipi isei uva hiche sunga hi a grammar la chang khat cha jong, full stop cha jong kikhel lou ding idei uva. Chule min, hiche chu blue color ahi ti jongle eihon red ahi tiu, red color jong chu nahon blue hita nasei teitei pa ho hi. Hita eiho government in ijou lhepna kah uva chu eiho le eiho kijou lhep uva. Ahivanga hita kijou lhep uva jong kichai thei lou hel a, igam u miten asi lhah lhah pau hi mu thei tah, chule grammar ngailou hel, chule aching pen hen la, angol pen hijongle mu thei tah a miten igam u asuh neo cheh cheh pa hi, hichan khangdoh u hitin, thu le la ikol uva, chule keiho khut mong mong a namna hi, chule nampi in zalenna mu hen, chule state mu te tia le tuni nikho a hin min AK-47 a gal abol sunga ipi bola na nam mite press release po na hiti bol bol sah u ham, nangho na um lou ham, thu jouse ka thu, lei jouse ka la na tia le tuni a hin kho le veng ho hi thisan phalin veng tang u, ipi ti le kho kihal na jouse a chu sothing noi ho um lou ham. Amavang Kuki thu kiseina ding jouse table chu le nangho na kilah uvin, iti le gam ning gam koi ho nangho veng mong mong lou a na um ham. Hiche pa hi SoO, KNO hen lang UPF ho jong le kikhol uvin tia hiche video hi kan sem hi.